आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi पाव पाजरी अहानबद मरुओइबा पाव मणिपुर मियामगी अमदी महिरोइसिंगी यंगलगा थबक पाइखतकनी हाइना राज्यपालना महिरोइसिंगदा थाजबा पिरकले जिरीबाम जिलागी मोंगबुंगदा ngarang numidang bom yauna akanba mongda landarakre amasung Lok Sabha Sadasya Dr. Angomsa Bimola Koijamna Raija sida hauzik thokliba irang asigi matangda wafam kaya yawba serol ama Griha Mantri Amit Shah da pisinkhre Manipur miyamgi amadi mahiroisingi yanglaga thabak paikhatkani haina Rajyapalna mahiroisingda thajaba pirakre Raj Bhavan Secretariat gi thokpa cherol amana hai ngarang athengbada Manipur gi Rajyapal Lakshman Prasad Acharya ga mahiroisingi mehutsinga unaduna memorandum amasu pisinki mahiroising aduna taliba dabi sing thabakta onthokpina basu Rajyapal da taksinki mahiroisingi wafam taraba tungda Rajyapal na hai mahiroising asileba asigi tungi yumbini maramaduna mahiroisingi amadi Manipur miyamgi yanglaga athuba matamda thabak paikhatkani Raija sigi tongan mafam singdagi lakpa mahiroi singna haurakhiba irangda ngarang mahiroi humbudra hena asopan nangkhre asokpa sing ayambadi khudong thiningai oidabadagi discharge tawkhre panba yabadi mahiroi singna tankhibada bi sing Rajyapalna pung 12 phawgi manungda thabakta onthorakpa natraga paukhum ama pirakpa ngaiduna Imphal gi khwairambal kaithelda masing yamlaba mahiroi sing ahing yarektuna leikhi maduda mahiroi khaktana tana maira paibi sing amadi tongan ba miyo kya su saruk yakhi Tungda ngarang Raj Bhavan tamna khongchat chatnaba hotnabada security force ka muknaba thokhi tear gas cell camera kaptuna khongjang changsiliba mahiroi sing amadi miyam tanthoknaba honakhi tungda mahiroi tarana Rajyapal unaduna makhogi dabi sing makha tana taksinki adumoinamak dabi sing asi Rajyapalna pung 13 gi manungda paikhatpa yaba thabak nate haina phongdorakhi hairi hiram asiga mari leinana unabadu da yawruba mahiroi amana hai mahiroi singna thamliba wafam sing Rajyapalna ningthina tabibaga loinana wafam sing adu lumna lobi adubu dabi sing adu thabakta onthokani haibagi chapchaba matam tharakpadi leite maramaduna mahiroi singna changsileba khongjang ase hanba leitana changsinkhigani khongjangi saruk ama oina ngasidagi Manipur da leiriba school college sing boycott tawragani hairi Jiribam jilagi mongbungdang rang numidang bom yauna kanba mongda landarakhre hairi police ki pawpaladuna khoigi Jiribam pawmi ngathem Biswajit na hai ngarang numidang pung 10 makhairom taba dwaida singthaktagi bom yauna nongmai kaptharaktuna landarakpadagi khulngakpa singa akanba mongda khuthoknakhi tungda ahenba security force ki kangbu amasu mafamduda changsinki hauzik phawbagi oina misi mina amadi asopan yawbagi pawleite makha taba paw ngairi Manipur da hauzik oiragliba ainam sung santi raksa gi phibam asigi yanglaga Imphal East amasung Imphal West jila da ngarang ayuk pung 13 dagi matam kaktana curfew thamjinkhre Imphal West jila gi district magistrate amasung Imphal East jila gi additional district magistrate na tongan na thokiba order sing da hai curfew leiringai manungda essential servicing health PSED municipality gi official amasung staff sing power MSPCL amasung MSPDCL petrol pump court flight passenger sing amasung media gi mioi sing da dia thingba leiroi Thawal jila da sungrang numi ungba pung 12 dagi matam kaktana curfew thabjinkhre Manipur Sarkar na internet service ngarang dagi hauraga numit mangani thingjinkhre Rajya Sarkar ki Home Vibhag ki Joint Secretary na thokpa cherol amada hai hauzik oragliba phibam asida miyoi kya na social media da aranba pawsing sandoktuna miyoi kya gi punsi amadi lanthum amangta thoklakpa yabagi singnaba leibana internet service asi thingbani athingba si tha si gi 15 gi nungthil pung hom phawba leigani Raija sida hauzik oragliba santi raksa ki phibam asida pamdaba thodok sing thorakpa thengnaba Sarkar na Raija sida leiriba mahiloisang makhatana numit nini suti thadokre Manipur Sarkar gi Education as Director na thokpa cherol amada hai Sarkar gi school sing government aided private amasung central school pumna ngasi amasung hayang suti oiragani Rajya Sarkar gi Higher and Technical Education gi Joint Secretary na thokpa cherol amana hai hauziki oiriba phibam asigi yenglaga Raija sida mahiloisang sing aided Sarkar gi amadi lanai college sing ngasi amasung hayang suti oigani Amaromda Manipur University gi classing chung asi amasung hayang tawraroi adumoinamak University gi atopa thabak thoram sing di pangthokani haina registrar na thokpa cherol amana hairi Manipur University gi makhada pangthokliba undergraduate amasung postgraduate ki parikha sing matam kaktana yaithokle parikha gi anobu matam ko na leplagani haina Manipur University gi Controller of Examination in charge na thokpa cherol amana hairi pawgi marak thana tenba break ama
State Level Bankers Committee Manipur ki maikaidagi pau jenjari. Manipur State Government na thokiba notification amadi RBI gi ayabagi matung inna Manipur gi hauzik thoklibe irang asina sokhalaba loni singna mana lauriba loan sing matam kharagi haibadi chahi ama fau singdaba yabagi matam ahumlak subo oina sangdokle. Khudong chaba si lakhliba September ki tang kun fauba lobiho. Hairiba khudong chaba si hana lawkidriba loan ni singna masa gi bank branch chatpiduna lobiba yagani. Pau jenjariba State Level Bankers Committee Manipur. Tabiriba pau se Akashvani Imphal dagini Lok Sabha Sadasya Dr. Angamcha Bimol Akoijamna Rajya sida hauzik thokliba irang asigim tangda wafam kaya yawba serol ama Griha Mantri Amit Shah da pisinkhre. Mamang sahi gi May 3 dagi haurakhiba irang asi hauzik nauna drone dagi bom thadaba amasung rocket yauna phaba makhalgi khusu khula kya sijunarakpa sida pendaba phongdokladuna Dr. Bimolna kendra da matik chaba thabak laukhatnaba taksili. Thokliba irang ase thuba matamda laksinaba security force na haisingna amasung sumna thabak laukhatnaba security force na achan mirai naiba thong chathai haina maike kya dagi maral sirakliba si ningthina thijinduna thabak paikhanaba taksili. Mamang sahi gi junda semkhiba Guwahati High Court ki hanagi Chief Justice Ajay Lambana lusingba inquiry committee gi thabak thoramsing loisinduna makhoi gi finding athubada puthoknaba wafam yauri. Highway singda passenger amasung pochai puba gari sing matik chaba security ga loinana sathok sasinda panba thokhandanaba amasung irang asina maram oiduna Rajya sigi sel thumgi phibam sokchilakliba asigi yenglaga mari leinaba mantraloy singna tax kokpi bana singba thorang kya paikhanaba su taksili. Loinana hauzik thokliba wathok ase thuba matamda loisinaba nakal ani gi marakta wari sananaba thorang paikhatpiyo haina serol aduna makha tari. Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi Semico India 2023 haudoklagani numit humni supna Greater Noida da pangthokadaba thoram asigi hiramna shopping the semiconductor future haiba sini thoramduda exhibitor chani yankhai hena amadi wangang loi chama yankhai na saruk yagani. Ngasi phongba pauche singi maroiba pausingi damak haujek Waikhom Chitradhani leire. Chitradhani Thagachari Nganthoi pokna famda mahairoi humfudra nipal sokle khongjang hena kansilakadori Verel maruna panbada ama sokle rafna ambulance driver fukhre haiba paosi ahanba headline tawri. Sangai Express Manipuri edition da AR gi DG oiramba Nair gi wafam reject tawkhre drone bombing da mapa laiwa ki khut yaure haiba wafam IGP IK Muiwa gi wafam ahanba lamai da fongli. Huyelan pauda Manipur da ahenba CRPF personnel lising ani tharaklagani haina ahanba lamai da fongli. Marum kokpa matamda phadokpana yelhonga sing mangsilakle haiba paosi sanaliba ki anchor kalam da fongle. Imphal Free Press da Manipur gi drone bombing gi matang da thijinbagi thabak National Investigation Agency NIA da sinakhiba yawagi phibam da leire haina ahan balamai da fongli. Manipur News da Assam Rifles ki ex-DG Nair gi mathakta Lamphel Police Station na FIR file tawkhre haina anishuba headline tawri. Pauchi asida Kuki militant sing chelhan khibagi AR gi mathakta police na case register tawkhre haiba paosu amasu ahan balamai da fongli. Ichel Express da Miyam Mahairoi Singh Public Leader Singh Pukning Fathabiu Punna Changsin Minaduna Ing Tapa Puraksi Haiba Governor gi wafam ahan balamai da fongli. Naharol gi thodang da Mapal Suba Assam Rifles JNK gi damak Imphal thadokre haina ahan balamai da fongli. Manipur Mail da aerial bombing gi thong condemn tawnarakli haina fongli. Sangai Express English edition da World Suicide Prevention Day pangthokre haina anchor kalam da fongli. People's Chronicle da ex-DG PC Nair gi mathakta BJYM na action lokhot kadawri haina ahan balamai da fongli. Hills Hornbill Express da Pastors Council LNBAM na van amadi blockade tawbidanaba appeal tawrakli haina fongli. Pauchi asida naga political issue hayeng Kohima da khanaragani haiba paw masu fongli. Ganfew Melda Manipur gi crisis asigi matang da center na khut thingjinbinaba Meghalaya gi Chief Minister Conrad K Sangmana hairi haiba pawasi fongli. Tamenglong Times ta Manipur gi hauzik oiriba phibam asi yenglaga numit mangani gi oina internet thingjinkhre haina fongli Nganthoi. Thagachari Chitradhani aroibada maroiba paw amuhana Manipur miyam gi amadi mahiroi singi yenglaga thabak paikhatkani haina Rajyapal na mahiroi singda thajaba pirakle. Jiribam jila gi Mongbungda ngarang numidang bom yauna akanba mongda landarakhre amasung Lok Sabha Sadasya Dr. Angamcha Bimol Akoijamna Rajya sida hauzik thokliba irang asigi matangda wafam kaya yawba serol ama Griha Mantri Amit Shah da pisinkhre. Paw loijare.